Primeiru-Ministru Timor-Leste hasoru malu ho nia omólogu australianu. Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Timor-Leste, Xanana Gusmão, no Sultán Brunei Hassanal Bolkiah, iha Simeira Espesiál ASEAN Austrália iha Melbourne. Yes, it helped us to be independent, and now we are here. Thank you for supporting us to be a member of ASEAN. Austrália sai hanesan uma-na'in ba simeira durante loron tolu, ne'ebé hahú husi loron 4 to'o loron 6 fulan Marsu, hodi marka aniversáriu tinan 50 Austrália sai hanesan parseiru esternu dahuluk ASEAN nian, no liuhusi simeira ne'e, Austrália buka atu hametin relasaun ho rejiaun ne'ebé nia kresimentu aumenta lalais, tanba Xina buka atu aumenta nia alkanse diplomátiku no militár. Eis-komandante INTERFET Peter Cosgrove vizita Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Ramos Horta. Eis-komandante Forsa Internasionál ba Timor-Leste ka INTERFET, Peter Cosgrove, hala'o vizita espesiál mai Timor-Leste, nu'udar turista, hodi hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kuarta ne'e, iha Palásiu Prezidensiál, hodi relembra fali situasaun sira iha pasadu, tanba eis-governadór jenerál Austrália ne'e iha relasaun emosionál ne'ebé forte tebes iha país ne'e. I'm here as a tourist. I'm off of one of the cruise ships out in the harbour. But it is wonderful to be back in Timor-Leste, a place where I've visited many times, and to see people who, when I was here 25 years ago, were little ones, and now they are adult, they're running the country. Wonderful also to see His Excellency the President, the Nobel laureate, José Ramos Horta, a friend, a leader. I've extended to Xanana Gusmão, the Prime Minister, a greeting from Australians. This, for us, has a very special emotional attachment. So I'm here to say I pay my respects to the leadership of Timor-Leste and to all the people of this great nation. Aleinde hasoru malu ho xefe Estadu, veteranu australianu ne'e mós vizita funsionáriu sira iha Embaixada Austrália, no mós sidadaun australianu sira ne'ebé mak hela iha Timor-Leste. I'm going to go now to see some of our Australian embassy staff and other Australians who are living here in Timor-Leste, to say hello to them and bring them greetings from Australia to their work here. Antes ne'e, wainhira akontese krize entre Timor-Leste ho Indonézia, tinan 1999, Peter Cosgrove mak lidera forsa internasionál sira hodi halo seguransa no liberdade ba povu Timor, hafoin realiza konsulta populár iha tinan 25 liubá. Luciano Amaral, Adérito Ximenes, GMN.